la, ou mèm ? Sa va, sa va. Ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Prazil. Prazil ? Prazil. Ouais, Prazil. É Prazil, ou fé koi, ou ? Té, bin, moin, shantèr, ouais, intèrprèt, otèr. Otèr. Kèl tip de mizik ou fé, ou ? Reggae, dancehall, ouais, é R&B. R&B. Ou fé in ti pé de tout, alor ? In pé de tout, ouais, varié. De tout, varié, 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 hein. Ouais, ouais. Ou pé dir k'ou fé de la mizik urbaine osi, R&B. Ouais, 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 ouais. In ti pé varié. Ouais, in ti pé tout, ouais. Ouais, ouais, ouais. Out non d'artis ? Prazil. Prazil, Prazil. Konm Brézil, mé a la plas du B, ou mèt le P. Ou mèt le P. Voilà. Voilà, voilà, le pli pratik. Le pli pratik, ouais. Le pli pratik. Hein, voilà, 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 voilà. Ou na dé klip ? Oui, mi na dé klip. Konbien klip ou na déza ? Alor, amoin tousèl, ouais, mi néna dé. Dé ? Néna... Ou la pran in pé le tan pou kont dé, hein ? Non, ankor, mi lé pa tousèl, mi lé pa tousèl. Parske ou na dé klip ou tousèl, é apré ou na dé klip ou fé avèk dot dalon aou. Voilà, apré, mi fé parti du group Théâtre Gang. Ah, dakor, ok. Ke i dat de kèlk zané. Ah ouais. Apré, lé sinp, ou tap Théâtre Gang. Ouais. Ou va trouv le bann klip groupaz. Alor, Théâtre é Gang. TRT. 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 Oui. Gang. TRT, an fin de kont, i vé dir Trinité an abréjé. Ah, Trinité, dakor. Trinité, sé mon kartié ousa ma grandi. Dakor, ok. É apré, la, ou va trouv le group Théâtre Gang. Ouais. É apré, si ou tap Prazil 974, ouais, ou va trouv mon bann klip solo, oubien duo mèm. Dakor. Donk, dé klip an solo, épi apré dot klip avèk dot dalon aou. Hein ? É la konpèr osi, Trinity, ke mi big up, égzaktoman. Ah, dakor, dakor. Hein, se soir, nou, sa va avoir lokazion d'antann aou shanté. É avèk osi le fréro, Tiben. Tiben ? Tiben, sé mon frèr jumo. Ah, dakor, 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 hein. É out frèr, ou shant avèk osi, oubien ou fé la mizik avèk ? Oui, toujour. Ouais, ouais, ouais. Nou fé la mizik, nou shant avèk é nou défoul, koi, nou fé tout. Kisa i ékri bann morso, ou mèm ? Amoin mèm. Ouais. Amoin mèm. É kèl inspirasion konmsa ou néna pou ékri bann morso, hein ? Le mésaz, la vérité, le kotidien de vi, ouais, sak i spas dan la vi kotidièn, koi. É marmay i plane, oubien le koup i sépar, oubien ninport tout. Mi shant. Oubien sé in véki ? Sé in véki é mi inspir amoin dé zot pèrsone osi. Ouais, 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 ouais. Ouais. Dakor, alor, ok, ouais, ouais. Dopi konbien d'tan ou shant, ou ? Té, dopi la, dopi 2000, dopi 2007. Ma komans avèk in ti pot, i apèl Pascal Alba, big up, AP. Ouais. É ma komans avèk li, é ziska mintnan, apré ma kontinié avèk Trinity, ma kontinié avèk Benjamin Opoula, ma kontinié avèk Studio Family mintnan. Ouais, ouais, ouais. Studio Family. Family Studio. Family Studio. Pardon, ouais. Pa tronpé, hein ? Ouais, Family Studio. Alor, nou sa parl in ti pé de Family Studio. Alor, zistoman, dopi konbien d'tan ou la ariv avèk banna ? Té, i fé 4, 5 moi. 4, 5 moi, hein ? 4, 5 moi. É alor, koman i lé ? Top. Sa va ? Sa va ? Si zordi mi lé la, ouais, bin, sé gras a Family Studio. Dakor, donk ou la réponn a ma késtion avan mèm poz out késtion. Hein ? Kosa ou trouv de bien shé Family Studio, kosa i aport aou de plis ? Té, bin, laba, sé le live, sé, banna lé ouvèr, i konpran aou, kan ou la bezoin fé sa, i fé sa. É banna i akonpagn aou, an fin de kont. Ouais, ouais. Sé pa ke anrozistré. É apré, i anrozistr aou pou dir ou la fini, mé banna, sé in coach osi an mèm tan. Ouais, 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 ouais. I coach aou osi avèk. Coach koi ? Vokal, mizik ? Vokal, mizik, ouais, tout, tout. É mèm dan bann zékritir osi ? Ékritir, non, sé moin. Sé ou ? Ékritir, sé moin. Chasse gardée, sa ? Koman ? Chasse gardée. Chasse gardée, konm i di. Chasse gardée. Toush pa sa. Toush pa, toush pa. Ouais, ouais, ouais. Anfin, apré, si i vé toushé, bienvenu. Ouais. Mi lé prenèr tout. Mé apré, voilà koi, lékritir, sé moin. Ouais. É banna, si néna in konsèy, mi lé prenèr tout lé konsèy. É pou ékrir, ou na in métod ? Oubien sé o feeling ? Sé o feeling. Ouais. Sé o feeling. Feeling. Ouais. Hein ? O feeling. Ouais, ouais, ouais. O feeling. Lékritir avèk ou, sé koi ? Sé in lon flèv trankil oubien sé in flèv bouyonan ? Sétadir ke kan ou komans a ékrir, bin, ou grat out tèt, ou ékri in morso, ou grat out tèt, ou ékri in morso. Bin, défoi, i pé arivé. Oubien sa va konm in flèv ki désann, Défoi, mé défoi, mi pé ékri konm in flèv, sa va a la mèr, konm ou di. Ouais. Mi ékri an 15 minit, mi pé ékri in tèks. Ouais. Konm défoi, mi pé ékri in tèks an 15 zour. Ah ouais. Ah ouais. Ouais, i dépan. É zis ant nou, la, pa bonpé d'moun i ékout anou, hein. Pa bonpé, hein. Ou lé sir ? Oui, mi lé sir. Ouais, 110 000 box a La Rényon. Hein, imazine. 110 000 koi ? Box. Sétadir ? Une box, c'est une maison. Parce que dans une maison, on a une box. Oui. Box de SFR, box de Orange, box de Canal Sat, Canal Box, box de Zeop aussi. Hein, 110 000. Dan in mézon, na konbien d'moun ? Troi, kat ? La késtion koman sa ? 400 000 pèrsone, ouais, minimum, ékout aou la, la. Alor, zis pou dir amoin sèlman ke, kom nou dizé talèr, hein, out ékritir lé pa in lon flèv trankil, ou té in lon flèv trankil, mé èske défoi i ariv a se ke ou lé in ti pé anbrouyé dan bann zékritir, ah oui, i pran in ti pé le tan. Ah oui. Ou sinon, na dé sujé. I pran pa moin rienk le tan, i pran amoin la tèt osi. La tèt osi. I pran amoin la tèt osi. Èske na dé sujé pli sansib ke d'ot ke kan ou ékri ? Parske ou ékri koi, ou, zénéralman koi ? Lamour oubien ? Mi ékri lamour, mi ékri larmoni, mi ékri mésaz, ouais, mi ékri la vérité, koi. Ouais. Mi rèspèk tout shantèr si La Rényon néna. Tout shantèr, mé par kont, amoin, mi ékri tout sak i di mésaz, lamour, kom mi vien dir. Ouais. É mi èm mésaz konsian. In mésaz konsian. Konsian. É le kotidien de vi. Ouais, ouais. Mi kif sa, moin. Ouais, ouais. Ékout, ékout. Apré, mi pé rant dan le délir, fé dans demoun. Apré, mi pé fé dans demoun osi, ah ouais, si le son konsian. Ah ouais ? Par égzanp, kom ma ékri in ti parol, i apèl Oublié, i parl d'une jeune fille ke i oubli son momon èk son papa, lafèr, zot nora lokazion dékouvèr, de tout fason, mi koz pa plis. Koz pa plis, koz pa plis. Mé la, sa nou sa kozé, sé avèk in promié morso k'ou la fé pou nou, i apèl koman sa ? Oublié. Oublié. Hein, nou néna dalon aou, in gitaris. Koman i apèl ? Thierry. Thierry. Thierry Dalo. Ou koné ali dopi lontan ? Non, bin, parèy, fé, anfin, mi koné ali dan le travay, mé mi té koné pa li té mizisien. Hein. I fé 4 moi. 4, 5 moi mi koné. Dopi ke li lé mizisien, ouais, mé i fé omoin 2 an mi koné ali dan le travay. Ouais, ouais, ouais. Dan le travay. In bon mizisien. Trè bon mizisien. Li lé pa tousèl. Li lé pa tousèl. Parske li lé osi in bon mizisien, hein. Gitaris. Ah, moin, vit fé, ouais. Vit fé. Vit fé. Atann, a lorèy, a lorèy. Ma antann aou talèr la. A lorèy, a lorèy. Ma antann aou talèr la. A lorèy, a lorèy. Gitar, koman ou la ariv a la sa, ou ? Bin, mon gran frèr, Jérôme Mouniama, ouais, ke mi big up. Ouais. É sé li la aprann amoin tout. É ma aprann tout a lorèy. Ma vi zoué, ma éséy zoué, ma gagné. Mé sinon sa, ou di amoin da ou in ré minèr, mi gingn pa fé. Ah bon ? Mé par kont, ma vi aou talèr, ou la fé dé ré minèr. Bin, mi koné pa, moin. Ah, ou koné pa sa, ré minèr ? Ah, ou di amoin ma fé. Bin, mi koné pa, moin, ma fé sa. Ah, ou la minèr, ou la fé dé ré minèr. Bin, mi koné pa, moin. Ah ouais. Mé ma zoué tout a lorèy. Ouais, ouais, ouais. Hein, sé le méyèr. Sé le méyèr. Lorèy, sé le méyèr. Le méyèr. Ah, parske ou pé avoir tout la téknik k'ou na, si ou na pa lorèy, la. Kom i diré kréol, in mang atèr. Pétèt pa. Apré, na lé gars na lorèy i gingn fé myé ke moin, kom na lé gars na lorèy i gingn pa fé sak mi gingn fé non pli. Ouais. Mé lorèy, sé le méyèr téknik zoué la mizik. Pou moin. Hein, hein. In ot dalon aou, tro pèrkision, la, Émilien. Émilien. Ouais. Ékout, hein, ali, ou koné ke, mi koné ali par rapor a Gérald, in ti gars Trinité ke mi aprésié osi. Lasosiasion Anou sort dann fénoir. Ouais. Son garson. Ouais. É big up ali bien mèm osi. Dakor. Eh, ékout, eh, mi lès aou zot in ti koté la, hein, zis isi mèm dan le studio de Bassin Labou, in studio an plin èr sa, hein. Fé se morso-la, la. Lékèl, Oublié ? Oublié. Sé bon ? Ok, pa de sousi. Bin, ou apèl le gitaris ? Ah, i apèl le gitaris. Ok. Pa de sousi. Oublié. Non, ah, le gitaris ? Ouais. Thierry. Thierry. I apèl Thierry. Thierry. Li pran la gitar. Hein, mé o fine de la yèz, o fine de la yèz, tout la, hein. Li koné tout, li koné. Li koné. Lé bon, apré nou rovien, lé bon ? Ok, pa de sousi. Allez, parti. Yeah, oui, yo. Yeah. Elle veut quitter la maison à peine à l'âge de 15 ans. Ne veut plus rien entendre à part son prince charmant. Il est tout pour elle. Il a promis monts et merveilles. Elle se sent pousser des ailes. Elle oublie tout, elle oublie tout. Mais non, ma belle, c'est pas comme ça qu'on mène la life. Laisse-toi diriger par tes parents avant que ça parte en live. Mais non, ma belle, c'est pas comme ça qu'on mène la life. Laisse-toi diriger par tes parents avant que ça parte en live. Elle oublie tout. Oui, oh, oui. Elle oublie tout. Elle oublie tout. Elle oublie tout. Elle a tout oublié. Sa maison, son quartier. Elle a même oublié d'enfiler ses chaussures à ses pieds. Mais comment oublier maman et papa sans pitié ? Mais comment, comment ? Arivé a la mézon, instalé dan le fotèy, fatigé mi lé. Mi resoi in apèl 06 92, oui, sé la maman. Allô, maman, mais qu'est-ce qu'il y a ? Non, je n'ai pas le temps avec toi ce soir, je suis avec mon gars. Mais non, ma belle, c'est pas comme ça qu'on mène la life. Laisse-toi diriger par tes parents avant que ça parte en live. Mais non, ma belle, c'est pas comme ça qu'on mène la life. Laisse-toi diriger par tes parents avant que ça parte en live. Elle oublie tout. Oui, yo. Elle oublie tout. Elle oublie tout. Elle oublie tout. Elle a tout oublié. Sa maison, son quartier. Elle a même oublié d'enfiler ses chaussures à ses pieds. Mais comment oublier maman et papa sans pitié ? Mais comment ? Comment ? Yeah. Les années passent, tic-tac, tic-tac, et là tout va mal. Elle a vu tout beau, tout nouveau, mademoiselle tourne en rond, monsieur l'a plaqué. Aïe, histoire d'amour, elle ne veut plus entendre. Retour à la case départ, elle retourne chez maman. Voilà la jeunesse de maintenant. Mais non, ma belle, c'est pas comme ça qu'on mène la life. Laisse-toi diriger par tes parents avant que ça parte en live. Mais non, ma belle, c'est pas comme ça qu'on mène la life. Laisse-toi diriger par tes parents avant que ça parte en live. Elle oublie tout. Oui, oui. Elle oublie tout. Oh, elle oublie tout. Elle oublie tout. Elle a tout oublié. Sa maison, son quartier. Elle a même oublié d'enfiler ses chaussures à ses pieds. Mais comment oublier maman et papa sans pitié ? Mais comment ? Comment ? Oui, oui. Yeah. Oui, yeah. Elle oublie tout. Elle oublie tout. Oui, ouais. Yeah. Rythmic Family. Oui, oui. Elle oublie tout. Elle oublie tout. Elle oublie tout. Elle oublie tout. Merci. Bah oui, nou la rovni la. Nou la rovni, nou lé toujour la apré se morso Oublié. Hein, é konbien d'tan ou la ékri se morso la ? Té, morso la, ma ékri an, san égzazéré, hein, ma ékri sa an omoin 3 zèr d'tan. 3 zèr d'tan ? An fin d'kont, sak la inspir amoin morso la, sé ke su Facebook, toultan mi oi in anons, avis de recherche. Ah ouais. C'est-à-dire, mon fille la disparèt, la été pèrdi dopi tèl dat, tèl dat, tèl dat. Avis de recherche, koi. Rod ali, i trouv pi. Mé kan ou gard, rienk zenn marmay. Ouais. I sa la kaz zot kopin. I sa la kaz zot kopin, ban. Ouais. Di, bin, an fin d'kont, zot tout sa la kaz zot kopin, apré, bin, zot kopin lé inkonsian osi, zot osi lé inkonsian. Ouais. An tan ke fiy a momon é papa. Ouais. Mi di, té, bin, ma ékri in ti morso la-dsi, sété in ti afro, hein. Ouais. Mi di, té, bin, fé in ti morso la-dsi, é elle veut tout oublier. Elle oublie tout, koi. I parl de, an fèt, kan ou koné in kopin, ou sava laba, ouais, kan le kopin, ou oubli papa, oubli momon, ou oubli momon, oubli papa, oubli tout, hein. Ouais. Ou sa shé out kopin. Ouais. Mé par kont, kan out kopin i plak aou la, ousa ou sava ? Ou retourn shé momon, shé papa. Ouais, aou mèm la di. Ah ouais. Ah, ou mèm la di, hein. Sa, non, mé sé in klasik, sa. Mon az i aprann pi amoin, hein. Ah, ou mèm la di. Ouais. É bon ? Sa, sé morso-la, hein. Koman i apèl sa ? Oublié. Oublié. Oublié, i apèl. Ou la pa ke sé morso-la, ou na dot osi, non, mé na dot. Apré, na dé zistoir d'amour. É, par égzanp, Sé ou ? Ouais. Sé, i parl, ma pa shanté aswar, par kont. Ouais, ouais, ouais. I apèl Sé ou. Sé in morso ke, bin, ma tir pou mon madam. Ouais. É sé la repriz de John Legend, All of Me. Ah, dakor. Ma rofé in cover oubien ? In cover. Ma fé, anfin, sé pa in cover vréman, parske in cover, pou moin, sé le mèm instru. Sé le mèm instru. Mé sof ke Trinity, li la rofé le instru, ouais, é nou la rotravay, mé a dé. Amoin avèk èl. Ouais, ouais. Ah. Donk, du kou, nou la rotravay le morso avèk, é sé le morso, pardon, d'ayèr ke la marsh le plis, la fé 600 000 vues. 600 000 vues. Sé le morso la marsh le plis dopi ke mi mèt mon bann son sur YouTube. Ou la pa d'album aktièlman, hein ? Non, non. Mé nou néna pa mal de morso, lé sur Internet. Sé se morso ke la marsh le plis sur Internet, hein ? Voilà. Voilà, hein, ouais. É mé ou na dot morso konmsa ke... Oui, mé na dot. Kartoné, hein, konm i di, hein. É konbien de morso ? Pétèt pa kartoné, mé... Hein, ant nou, zis ant nou la, hein. É konm ma di aou talèr la, hein, nou lé zis vréman ant nou, nou lé prèsk an intimité. Ou la vi koman nou lé isi, hein, té la dan in ti landroi, lé kalm, lé repozan é tousa. Konbien de klip ou néna ? Si mi mèt tout avèk, hein, ouais, ouais, si mi mèt tout avèk, non, omoin pétèt sink. Sink klip. Sink. É konbien de tit anrozistré ? Sèt, uit. Sèt. Omoin, ouais. É pa d'album ankor ? Non. Dé projé ? On verra. Dakor, on verra, on verra. É in ot morso ke ou sa fé pou nou la, aktièlman, la, tout de suit la. La, tout de suit ? Ouais, dézièm morso la. Le dézièm morso ke ma fé talèr ? Oui. Non, sa sé in morso ke ma fé, i dat dopi 2010, 2011. Ouais, ouais. Ma fé sa avèk mon frèr, Tiben. Ouais. É lé pa anrozistré. Na touzour zoué lo nafèr su gitar, an fin de kont. Ouais. Bin, la, ma larg lo nafèr la, parske sé in morso i tien amoin a kèr, i parl du kartié La Trinité, ousa ma grandi. Poukoi ou la pa anrozistré ali ? Parske sé in morso ke kan ou shant. Ma anrozistré, ouais, mé a lépok, i dat. I dat. I dat. Mé lé pa pou fé sorti dan lé zond, koi. Ouais, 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 ouais. Mé sé in morso ke mi tien a kèr parske i parl du kartié ousa ma grandi. Ouais, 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 ouais. Dakor, alor, OK. Nou ékout ali tout de suit ? Si tu veux. Mé bon, mi lès azot fé sa, hein. Na touzour Milien avèk zot a la pèrkision. Voilà. É pi apré, avèk Thierry, Thierry a la gitar. É le son i apèl Ça vient du 974. Big up La Trinité. Ça vient du 974. TAT Gang. OK. Oh, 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 ça vient du 974. Yeah. Nou néna larmoni pou nou bann dalon lakour. Dan nout kèr, nou vé pa la gèr, nou vé lamour. In ti dikas pou nout pot de kartié ki aprésié la mizik rényonèz. Nou vé lamour, nou vé la pé. Pou yèr nout pèp rényoné avansé, vien reprézanté mon kartié. Vien reprézanté mon départeman du 974. Vien pou fé mont azot ke nou lé kapab. Pa fé ke ravaz, mé osi ékout nout ti mizik rényoné. Dédikas pou mon bann pot ke mi aprésié. Sé pou sa ke nou vien reprézanté mon kartié. Nou néna larmoni pou nou bann dalon lakour. Dan nout kèr, nou vé pa la gèr, nou vé lamour. In ti dikas pou nout pot de kartié ki aprésié la mizik rényonèz. Nou vé lamour, nou vé la pé. Pou yèr nout pèp rényoné avansé. Si nou na lamour dan nout kèr, i fodré k'in zour nou oi plis klèr. Si la zénès de mintnan été pli solidèr, nout shemin noré été pli klèr. Zordi mi vien fé pas le mésaz pou fé konprann nout langaz. Nout nasion sé La Rényon, san rasis, san rébélion. Nou tou lé dan le mèm inion. Nou néna larmoni pou nou bann dalon lakour. Dan nout kèr, nou vé pa la gèr, nou vé lamour. In ti dikas pou nout pot de kartié ki aprésié la mizik rényonèz. Nou vé lamour, nou vé la pé. Pou yèr nout pèp rényoné avansé dan lamour, dan la pé, dan la joi. Kan nou lé ansanm, i fo nou tout i kroi. Kan nou ékout nout ti reggae music, larmoni é le rèspé lé an pratik. Fo nou mèt la tèt pou avansé. I fo nou fé mont kisa nou lé. Sa sé nout mizik. Nou néna larmoni pou nout bann dalon lakour. Dan nout kèr, nou vé pa la gèr, nou vé lamour. In ti dédikas pou nout pot de kartié ki aprésié la mizik rényonèz. Nou vé la, nou vé la, pou yèr nout pèp rényoné avansé. Ouay, sa vien du 974. Oy, oy, sa vien du 974. Ouay, yeah, yeah, yeah. Oy, oy, sa vien du 974. Oy, oy. Family Studio, TAT, Trinité, Cité Bleue, Révolution, mèrsi. Big up Kanal Austral. Ben voilà, nou lé la, toujour de retour apré se morso-la, hein, avèk ou. Rapèl anou in ti kou, alor, non, mé la du mal la, koté Brazil. Brazil. Retiens Brésil. Oui, ou koné. Brésil, koman i ékri ? Di amoin koman i ékri Brésil. B A. Non. B R A, pardon. B R A. S Z. Z I L. L. Ben, ouais, le P. Ouais. Le B du Brésil. Voilà. Ou tir le B, ou mèt le P. Ouais, ouais. É koman la ariv aou se morso, zistoir-la ? Sé in gars i apèl Nicolas Ivoula. Mi big up ali ziska zordi. Ouais. Ah, li la donn amoin le non, la. Ah bon, moin, mi big up Biel, moin. Biel Ivoula. Big up. In kamarad Ivoula. Osi. Ou koné pa li ? Ah non, mi koné pa li. Ouais. Nicolas. Ouais, Nicolas. Na konèt la proshèn foi. Voilà. Lé bon, hein ? Biel Ivoula, sa la shant Sur la colline, la fille là-haut, la. Ou koné sa ? Oui, ah, li shant sa ? Ah, ouais, Biel. Sé in dalon anou. Sa, tousa, pa tro loin isi mèm. Dakor, Ivoula osi, alor. Biel Ivoula osi. Ouais, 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 ouais. Alor, nou ariv a la fin de sèt émision, hein. Koz pou nou, nou la kozé dopi talèr la, hein. Moin, dèrièr mon ti kaméra, ou dovan, la, avèk out kaskèt, la. La kaskèt, sé vréman in sign de rekonésans ékstérièr oubien sinon in bezoin èstétik ? Kaskèt, sé parske mi mèt sa défoi kan pa anvi de koifé. Bien kan lé koifé, ou anlèv. Kan mi lé koifé, mi anlèv. Bien si ma poin le shèl, mi mèt kaskèt. Ah. Mé la, té in pé présipité, mi sort o travay, di amoin vien la. Bien sir, bien sir, bien sir, bien sir. Donk, ma mèt le kaskèt. An tan k'artis konmsa, ou na in look a gardé ? Parske la, mi voi in ti pé, ou néna in shèn, machin, ou néna dé bouk d'orèy, ou néna in kaskèt. Èske le look lé inportan vréman kan ou lé artis konmsa, non ? Ou préfèr ali avèk ou san look ? Bien sir. San problèm. Hein ? Bien sir. De tout fason, la, la di, sé pa labi ki fé le moine. É pa bezoin de look pou fé la voi. Voilà. Voilà, dakor, dakor. An tou ka, ou néna in bèl voi, hein, ki mérit d'èt rekoni, hein. Mèrsi. Mèrsi. Mi èspèr. É out bann klip i pas su Kanal Austral ? Ou pa ankor ? Ma dépozé. A lépok, oui, la tourné. Ouais, ouais. Sé ou, le klip Sé ou avèk Trinity, Brazil, Trinity, Sé ou. An tou ka, nou va resort azot in ti pé, hein, sé klip-la, la, hein, sé dèrnié tan-la. É avèk in dèrnié klip ke nou va voir a la fin de lémision, ki apèl koman ? Sa mèm, Brazil, Trinity, Sé ou. Brazil, Trinity, Sé ou. Voilà, ok. In ti mésaz konmsa avan nou fini. Ben, big up déza Kanal Austral. É big up lékip Family Studio ke la amenn amoin isi. É mèrsi, ben, tout sèt i soutien amoin, mizikalman, amikalman, amourèzman, mon madam, mon bann marmay, mon ti fami dèrièr. É koi de plis ? Mi demann pa plis, moin. Dé gro projé mizikal pou la... Dé projé, konm ma di, nou va voir. Nou va voir. A suiv. Nou va voir, a suiv. Ok, Brazil, hein ? Brazil. Mèrsi bokou. Mèrsi azot. Nou retrouv proshènman dan in nouvèl émision. Avèk plézir. Ou koné le shomin mintnan isi. Ah oui, mi koné. Salabou. An tou ka, mi kif le ti kaz. Kif le ti kaz isi, Salabou. Dakor. Alor, eh bien, isi, Salabou, là où il y a de boue que son nom. Voilà. Mé lé pa vré sak mi di, parske, ouais, i di, apré, i tonm dan la bou osi. Pa tro la bou, sa nou lé, na pa tro, hein. Mé bon, nou retrouv alor. Ok, big up Kanal Austral. Gyal, donn amoin la min, oui, vréman, si ou vé ke mi amenn aou dan se ti mond parfé, ousa néna rienk le love, L'amour à mort, je ferai de toi une femme comblée. Même si la vie nous impose souvent des obstacles, mi va fé tout pou gingn inpoz la pé, mais sans raison de l'abandon. Gard shemin la lé pou nou alé anou. Mé kan ou gard amoin avèk ton ti zié dou, fé mon lanvi ni trap aou é sèr aou for. Mé gard, sé ou ke mi vé fini mon vi, si na posibilité. Mi va amenn aou loin, ousa pèrsone pankor alé. Mi va kriyé o é for pou ou. Mont aou ke Brazil i kop pa dan tant. Mi va fé voiyaz aou, gard si ou lé partan. My love. Ay, oh, my love, my love. La mèr i pé bat for konm la long osi. Nou va travèrsé la tanpèt malgré sé jalouzi. Nou va asanm nout fors, shanj de por. Si le sièl i ofr anou ke de la pli, langazman lé pri, gard, sa va, sa s'instal. Nou néna lavenir devan nou pou ke sa kal. Nou néna tout pou nou, lamour fou. Mé kan ou gard amoin avèk ton ti zié dou, fé mon lanvi ni trap aou é sèr aou for. Mé gard, sé ou ke mi vé fini mon vi, si na posibilité. Mi va amenn aou loin, ousa pèrsone pankor alé. Mi va kriyé o é for pou ou. Mont aou ke Brazil i kop pa dan tant. Mi va fé voiyaz aou, gard si ou lé partan. Oh yeah. Mé kan ou gard amoin avèk ton ti zié dou, fé mon lanvi ni trap aou é sèr aou for. Mé bay, sé ou ke mi vé fini mon vi, si na posibilité. Mi va amenn aou loin, ousa pèrsone pankor alé. Mi va kriyé o é for pou ou. Mont aou ke Trinity i kop pa dan tant. Mi va fé voiyaz aou, boy, si ou lé partan, boy. My love. Ay, oh, my love, my love, my love. My love, my love, my love. Yeah.